¿Qué-y pasaría a la cruz que punximos l'añu pasáu? Cada añu gastamos perres nesto. Al añu siguiente nun queda nada. Les flores amusten. Y dalguién debe tirales a la basura. Sí, ho, un poco de cera y un escopiatu y vuelven a vendénosla. ¿Cuántes vueltes mercaríamos la mesma cruz? Vamos, Bárbola, la ilesia ye pela mañana. Pa rezar vas a la ilesia. Vamos. Pos ¿cuánto ye que nun te veo nella? Bono, nun ye obligao dir a la ilesia. ¿Alcuérdesti cuando yéramos guajes? Tábamos cerca d'equí. Más o menos per ehí. Yo salí detrás d'un árbol escontra ti, y güelu apaeció bien escitáu amenaciando col puñu, glayó: "Mozos, tais malditos, vais dir al infiernu". ¿Alcuérdeste? Foi ehí. Equí pasábamos verdaderu mieu. Johnny. ¿Tienes mieu tovía? Abasta yá, fai el favor.